Selu imprensa lamenta no triste ho asaun protokolu Prezidente Autoridade RAEOA ne'ebé halo investigasaun ba servisu jornalista nian no rasta to'o monu ba rai. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote informa ba jornalista Televizaun Timor Post iha edifísiu Konsellu Imprensa Kintal Boot, Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan-juñu tinan 2024. Nia hateten, kauza ne'ebé akontese iha Oekusi kona-ba protokolu Prezidente Autoridade RAEOA ne'ebé intervein servisu jornalista Abílio Elo Nino husi Tatoli I.P, bainhira halo hela kobertura ba atividade refere. Tanba ne'e Prezidente Konsellu Imprensa sente triste tebes ba akontesimentu ne'e. Tanba protokolu nia direitu ho pozisaun jornalista, tanba jornalista nia knaar livre atu asesu ba informasaun, no iha direitu atu hetan informasaun. Bainhira mosu iha atividade boot ou ki'ik, jornalista ne'e sai ona matan tilun ibun ba públiku. No akontesimentu ne'e haree parte ida halo atentadu ba liberdade imprensa, bazeia ba vídeo ne'ebé espalla iha públiku. Kona-ba kazu dezentendimentu entre protokolu RAEOA no mós ita-nia jornalista Tatoli, Ajénsia Notisioza Tatoli. Ida-ne'e kazu ida ne'ebé ba komunidade média, ba Konsellu Imprensa triste tebetebes ho akontesimentu ne'e, tanba ne'e nia relasaun direta ho profisaun jornalista, no mós relasaun direta ho direitu asesu informasaun, no direitu atu hetan informasaun. Tanba jornalista sira, ita hatene, sira iha nia knaar mak livre atu asesu informasaun, livre atu prodús notísia, livre atu distribui notísia ba públiku. Entaun, bainhira sira mosu mai ona iha atividade ida, eventu ida ne'ebé ki'ik ka boot, sira-ne'e sai ona matan tilun ka ibun ba sosiedade tomak. Akontesimentu ne'e ita haree katak parte ida husi atentadu ba liberdade imprensa, ya. Ha'u temi atentadu tanba seidauk tuir relatóriu ofisiál, maibé bazeia ba vídeo ne'ebé ita haree katak protokolu tenta atu haruka jornalista ne'e sees husi fatin, tanba parese iha problema tékniku ida. Maibé iha parte seluk, ita mós triste tanba protokolu, ou sira ne'ebé iha responsabilidade atu organiza eventu ne'e, la organiza didi'ak fatin ne'ebé dignu ba jornalista sira atu hamriik ba, ou atu bele iha asesu ba informasaun ba. Tanba bainhira ita la organiza fatin loloos ba jornalista sira atu hamriik, ou atu tuur, ou atu rai sira-nia sasán ba kobertura, ne'e obriga jornalista sira mak buka dalan rasik atu bele asesu ba fatin kobertura, sira bele besik kedas hanesan buat ne'ebé akontese, ka buat ne'ebé ita rona husi esplikasaun provizoriamente husi jornalista Tatoli. Terseiru, ita haree mós katak jornalista ho protokolu ne'e halo debate ida maka'as iha liur ne'ebé konsege halo bainaka sira iha eventu ne'e atrapalla, ida-ne'e mós ba ha'u ladún di'ak ba ita-nia saida, étika iha fatin ne'ebé ita bele konsidera hanesan fatin atividade ba Estadu. Nune'e Konsellu Imprensa husu ba jornalista sira, bainhira iha terrenu, kaer metin kódigu étika jornalizmu, no maneira oinsá atu bele asesu informasaun tenke ho dignu. Konsellu Imprensa mós husu ba jornalista, média na'in no organizasaun média sira atu akompaña kobertura jornalista, no bainhira jornalista hasoru problema, tenke hato'o keixa ba Konsellu Imprensa. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.